Saan ka galing? Daligo. Saan ka natulog? Bahay ni? Ni Uni. Ni Uni? Tita Uni. Kaninong bahay? Tita Uni. Alam isbaw. Haan? Bayaan mo? Punishment pampus niyo. Pampers mo, napkin mo. Saan ka galing, Prel? Saan ka natulog kagabi? Yung tabahay ni Yuyo. Ay, ayusin mo. Tanggalin mo yung kaninong bahay? Bahay ni? Yuyo. Ala, sulpong talaga to. Bahay ni? Ni Beni Uni. Bahay ni? Beni Uni. Bahay ni, no? Ni Nyungang. Kaninong bahay? Di ko narinig. Bahay Nyungyung. Ala, talagang pasaway. Kaninong bahay? Balambang bulong. Bahay ni? Ni Uni. Sumbong kita. Sumbong kita ni tita. Di ka nabigyan ng hikaw niya. Hala ka, sumbong ka. Tumbok ko ni Uni. Naka. Hala ka, sumbong kita ni tita Uni. Tita Uni ni Mama. Ni Pilpil Angot. Sumbong ka, oy. Tita Ginggir. Tita Tita. Ate ni Mama. Sulpong si Prel. Tumpong ni Mama. Sulpong ka. Tinakatabi. Sige.